Azul a Nna Naṣira. Azul a Maziɣ. Ur d-tbaneḍ ara ussan-agi. Acḥal ur kem-walaɣ. Ruḥeɣ ɣer tmurt. Lɛeslama. I Didir tewwiḍ yid-m? Xaṭi, ur t-wwiɣ ara. Ǧǧiɣ-t ɣur yiwet n tmeddakelt-iw. D ayen cedhaɣ-t aṭas, qbala ɣer ɣur-s. Ini-yi-d, yemma-k Nadiya, ɛni ulac-itt? Walaɣ tawwurt-is teɣleq. Yemma temmut. Ad tt-yerḥem Rebbi. Semmeḥ-iyi. Ɣef akken fehmeɣ, mazal-iken kan akken ur tettemsefhamem ara. Eǧǧ-aɣ deg-s. Nettat d settut. Lukan ad ɣ-d-tsel nhedder fell-as, ad d-truḥ ad tenṭeḍ deg-neɣ. Maɛlic, akken yebɣu yili, d tameṭṭut n baba-k. Ruḥ di lehna a Nna Naṣira. Ad tsellim f umeddakel-iw. Merḥba s sslam-ik. Tissit, aɛwaz. Yerna mi ara yessu, yettuɣal d wayeḍ. Yal ass s teqsiṭ. Armi ɛyiɣ. Ɣer tettwehmeḍ. Ma tenniḍ-d ulac d acu i t-ixaṣṣen i wakken yeṭṭef abrid yeɛwajen am winna. Ddeɛwessu ur tettaṭṭaf ara aɛekkaz. D ṣṣeḥ. Ddeɛwessu. Tura win yesɛan tameṭṭut akka am kemmini, Allah ibarek. Zzin, ḍḍrafa, terniḍ leḥraca. Ur yeṭṭif ara deg-s. Iban kan ddeɛwessu i t-yewten. Tanemmirt. Lameɛna bezzaf fell-i annect-a. Mačči bezzaf fell-am. Nniɣ-d kan ayen yellan d aya. Yella igerrez. Nella ngerrez. Ulac acu t-ixuṣṣen. Ur ẓriɣ ara ayɣer ibeddel. Imi walaɣ igumma ad d-yuɣal ar ubrid, nniɣ-as nekk yid-k dayen. Bru-yi. I netta? Zwareɣ-ak-id awal. Ddeɛwessu mačči d aɛekkaz i tettaṭṭaf. Ur nerni ara aṭas. Yiwen ubrid yeswa armi dayen. Iruḥ-d ad izger abrid. Tewwet-it tkeṛṛust, yemmut. Ad fell-as yeɛfu yerḥem, ncallah. Aywi, d taki ddunit, ur teshil ara. Tura, commencer dessert akken neɛma asemmaḍ. Ayya, bismillah. Serseɣ aqerruy-iw, yewwi-yi yiḍes. Ur ẓriɣ ara akk amek. Ih, keččini terwiḍ iḍes, nekk i teǧǧiḍ-iyi ad ttṛaǧuɣ. Asma, mmugreɣ-d yiwen seg lina. Yenna-k leɛca-agi kunwi truḥem, teggar-id la police. I umbeɛd? Umbeɛd? Yak umbeɛd. Ajmaɛ n Meẓyan akked gma-s Lḥamid. Ur k-d-yenni ara ɣef wacu? Ay, seqsaɣ-t ɣef wacu, yenna-k ur ẓriɣ ara. Meɛna nekk yid-k neẓra ɣef wacu. La police-agi, amek i ẓran? Amek i ẓran? Yal tiɣmert ad tafeḍ yiwen deg-sen, ad d-teqqareḍ amek i ẓran. Ur ttɛeṭṭilen ara ad d-seqsin fell-i. Sers iman-ik a Maziɣ. Yax akka tura ulac i d-yeḍran, ha? Aya, ad nsew lqahwa. Allô? Azul a Maziɣ. Aql-i leḥḥuɣ ɣer ltiyatr. Amek? Teṭṭef-it la police? Anwa i k-d-yennan? Melmi? Dayen, dayen, ur tqelliq ara. Sel-iyi-d. Sɛiɣ ccɣel tura. Akka cwiya nruḥ ar ɣur-k. Ah, mačči d lehdur n tilifun wigi. Yerbeḥ, yerbeḥ. Aql-iyi. Ih, nniɣ-ak aql-iyi. Yerbeḥ. Allô? Oui, Numidya. Sel-iyi-d. Ini-as i Maestro ur d-yettas ara Mays ar tiyatr ass-agi. Ini-as yeɣli-as-d ccɣel très important. Ih. Taswiɛt ad m-d-iniɣ, mačči tura. Acḥal tḥemmleḍ askeɛrer. Ruḥ, ruḥ ar umbeɛd. Ay ameɣbun-iw, i yeḍran yid-k ur ẓriɣ. Ayɣer ur yi-d-tsawlemt ara? Ur nebɣi ara ad kem-nessexleɛ. Ur yi-yuɣ wara. Ur k-yuɣ wara? Lǧerḥ deg uqerruy-ik, aḍar-ik s leplaṭr, i yi-teqqareḍ ur k-yuɣ wara. Yenna-yi-d ṭṭbib, d aneftal kan i tneftaleḍ. Kra n wussan ad tekkseḍ leplaṭr-agi. Lukan ẓriɣ akkagi, ur ttruḥuɣ ara ɣer tmurt, ur k-ttaǧǧaɣ ara. Yernu, acu-t wergaz-agi d-teqqareḍ akkagi yettemcabi-yas i baba-k? Nekk daɣen ẓriɣ tikkelt. Xelɛeɣ am Didir. Teẓriḍ, kkes-it, err-it d Dda Crif, fell-as yeɛfu Rebbi. Azekka ad ruḥeɣ ad d-awiɣ kra n wussan n usteɛfu, ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Tikkelt-agi ad k-awiɣ yid-i, ur k-ttaǧǧaɣ ara. Ur ttqelliq ara. Ulac acu t-yuɣen. Ur ttqelliqeɣ ara. Ala wagi i sɛiɣ a yelli. A mmi ameɛzuz. K-yuɣ wara Didir? Ssuffɣeḍ-iyi-d leɛqel-iw akken ad d-ruḥeɣ. D acu yellan? Acu yellan? Yenna-yi-d Faysel i tɛeddan akken i d-nruḥ si lḥuma-nni zedmen-d la police. Wwin Ḥamid akked Meẓyan. Ur d-yenni ara ɣef wacu i ten-wwin? Ayɣer ay d-yini? Teẓriḍ ɣef wacu? Ɣas ɛass iman-ik. Iban ad ɣewṣen fell-ak ass-a. Ur nni ara abeḥri i tmes-agi i iceɛlen deg-i. Ad k-tt-ṣreɣ. I zzɛaf ɣef wacu? Ay ilaq ad nadi ɣef tifrat. Tifrat? Sawlen-iyi-d ṣṣbeḥ-agi si lḥuma. Nnan-iyi-d la police attan tettnadi fell-ak. Ma ur yewwin ara ass-a, yawin azekka. I nekk d acu zemreɣ ad k-xedmeɣ? Ad k-awiɣ ad k-ffreɣ neɣ ad tawiḍ d inigi? Voilà. Ad tcehdem kečč d Faysel akken i tɛeddan yid-i tellim. Ulamek. Iḍ-nni iɛeddan, di ltiyatr i lliɣ. Amek ad d-iniɣ yid-i telliḍ? Mi tt-nxaḍ, nxaḍ-itt di sin. Tura mi tcudd ad tefsiɣ weḥd-i. Yak baba ur k-iwala ara. Ur nitni sɛan ara ttbut fell-ak. Ufiɣ-tt-id. D acu? Ini-asen d akken d ttaṛ i bɣan ad d-rren deg-k. Ɣef ṭumubil-nni n win ɛecra. Ur nitni ad nadin, ad d-afen belli d tidet. U di tagi, mačči siwa nekk d Faysel ara yilin d inigan. Ha? Wagi d lḥal yelhan. Yernu ad tcehdem akken teslim imi i d-yenna ad d-rreɣ ttaṛ. Iban nesla. Acu kan ilaq ad nweṣṣi imeddukal-ik. Iban, wagi ccɣel. Aya ad tedduḍ ad k-ssiwḍeɣ. Ɣas. Lḥu. Amek a tamɣart n lbaraka? Aql-aɣ. I melmi akka tkecmeḍ ar dagi ar ɣer-neɣ? D mmi ɛzizen i yi-d-yewwin ɣer dagi. D mmi-m i kem-id-yewwin ar da? D mmi, teɣleb-it tmeṭṭut-is, ur yezmir ara ad s-yini ala. ṭṭaɛa-ines. D ayagi kan ara d-nini. Nniɣ-am, dɛu-yas s lxir. Ad d-yaki i targit-nni i t-yezzuznen. Ncallah. Nniɣ-am, ur ttqelliq ara iman-im. Aql-akem gar wayetma-m, yessetma-m d warraw-im. Ayen teḥwaǧeḍ, aql-aɣ da. Ṣaḥit a yelli, ur ttqelliq ara iman-im. Alu? Azul a Zuhra. D acu kem-iqellqen? Sawaleɣ-as-in i ɛemmi-m akked baba-m, akken ad d-muqlen inigan, akked ccix. Nekkini sel azekka ad nruḥ ɣer tmurt. Ad nruḥ ad nwali ayen ixuṣṣen nekk yid-m. Yemma-m tebɣa ad texdem ciṭuḥ n lweɛda. Ih, akka. Ur ttqelliq ara iman-im. Nniɣ-am nekkini ad kem-ǧǧeɣ, xilla uxeddim i sɛiɣ. Ih, akkagi, ǧǧiɣ-am lehna. Ur tteg ara aɣbel i yiman-im. Amek a tamɣart n lbaraka? Ur tqelliq ara. Xas kkes akk aɣbel. A baba. Xir a yelli, ça va? Ça va, keččini, ça va? Tesɛeddaḍ lweqt igerrzen. Wacu a Linda? Testufaḍ waqila ur tesɛiḍ ara ccɣel. Tura anda zzaɣ kem-id-afeɣ zdat-i neɣ amek? Acu teḥwaǧeḍ? Waqila teshiḍ d acu nehḍer akka. Lukan ad s-tixreḍ sina, mačči axir? Susem. Ey, ey, ey! Xḍu-kem seg yelli, tfehmeḍ? Hḍer-d akka yid-i. Acu teḥwaǧeḍ, ini? Lḥeqq-iw. Acḥal n tikkal i m-nniɣ ayen am i-d-ɛawdeɣ ass-agi. Ur tesɛiḍ ḥetta d lḥeqq ɣur-i. Tewwiḍ sennig lḥeqq-im akken. Dayen. Ad k-fkeɣ ssmana. Ssmana kan. Umbeɛd, lum iman-ik. Eǧǧ-iyi lehna tura. Ali, ali, ali. Ẓriɣ ad ḥaḍeɣ taṣebḥit-agi ad d-uɣaleɣ. Deffir lfaḍur ad nruḥ. Akka. Anda nruḥ daɣen? Acḥal tikwal i nruḥ? Yerna zeɛma nnan tamejjayt-nni d lɛali-tt. Ur d-nniɣ ara d lɛali-tt tmejjayt-nni. D acu ad nruḥ ad nwali tayeḍ? D aya. Meḥsub ad d-tini ayen nniḍen. D ayen i d-tenna tinna ara d-tini tagi. D yiwet leqraya akk i ɣrant. Ayɣer akka i tugiḍ ad tdawiḍ? Ha? I tura nekkni ad neɛreḍ tiwwura n Rebbi. Mačči d agwin i gummaɣ ad dawiɣ a Saɛid. Acu? D ayen ɛeddan 10 tikwal i nruḥ. Ulac, ulac. Teẓriḍ, nekk ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, ad d-uɣaleɣ. Ad kem-id-afeɣ teswejdeḍ iman-im. Tura ma d aglan-aneɣ i d-ur d-tuɣalet ara, dinna ṭaɛa-k a Sidi Ṛebbi. Ɣas kan ur ttaǧǧa ara lxedma-k. Ḥaca tid-inu ur tedduɣ ara. Ur ttruḥuɣ ara nekki. Ayɣer? Akken. Qeḍɛeɣ-tt d ṛṛay-iw. Xaṭ teẓriḍ aḍegger kan i ttḍeggir idrimen. Uma tamejjayt tefra-yi-tt-id. Tenna-yi-d kemmi d taḥiqert. Awi, safi win ara iruḥen ad idawi iman-is, d aḍegger iṣurdiyen. Ha? Tsusmeḍ. Teẓriḍ ihi, nekk ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ad d-uɣaleɣ. Ad kem-id-afeɣ teswejdeḍ iman-im, u ad nruḥ. Tfehmeḍ-iyi-d? Ruḥ ad isahel Rebbi. Ad nemsefham seg tura. Ma teẓriḍ ad temɛamaleḍ yid-i akken i tettemɛamaleḍ d Anis d ixeddamen-is, ɣir ma akken llan. Iwac kečči d acu-k? Nekk ulac d acu ara xesreɣ. Nnif d lḥerma d widak i d ras lmal-iw. Zeɛma tirrugza? Mačči zeɛma. D tayi i d tirrugza. Uf annect-ayi aql-ik da yid-i. Amaziɣ. Acu i bɣiḍ ad tiniḍ? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, yid-k ur ttaggadeɣ ara, même lhedra n lɛibad, bqa ɛziz. Ça va? Yid-i ulac d acu ara tagadeḍ. Ma d lhedra n medden, ur kem-ḍmineɣ ara. Bravo. Linda, bɣiɣ ad kem-sseqsiɣ ɣef lḥaǧa teɛna-kem. Ini-d. Bɣiɣ ad fehmeɣ amek i tzewǧeḍ d baba-s n Mayas. Yernu netta d ameqqran fell-am. Maziɣ. Bon, aql-i ruḥeɣ. Ili ttɛassa-yi. Awqi ad nemlil. Ad k-d-ɣreɣ. Tesɛiḍ numéro-inu? Sɛiɣ-t. Ɛla xir. Maziɣ, ɛeslama. Anwa i d-temmugreḍ deg ubrid-ik tura? Ulac. Da ẓriɣ. Ihi mačči deg yiwen ubrid i d-tɛedda. Anda rriɣ ddehn-iw nekkini, lmux-iw, meḥsub. Ini-yi-d d anwa i yellan yeqqim da. Anda ẓriɣ? Anwa? Ini-d d anta. Ah, iban. D acu i k-id-qqareɣ ara menhu? Meḥsub nekk ḥerweɣ. Faysal. Yeḍra-d wayen i d-yeḍran mi nemfaraq ṣṣbeḥ-agi. D acu? Nudan-d fell-i la police. D acu d nekk i ten-id-yufan. Mbeɛd, d acu i sen-tenniḍ, acu i k-d-nnan? Ruḥeɣ ar ɣur-sen. Jebden-iyi-d sin watmaten-nni. Nniɣ-asen d ttar i bɣan ad d-rren. Imi ruḥeɣ iḍ iɛeddan, ruḥeɣ récupériɣ-d ṭumubil n weqcic-nni. Amek, tenniḍ-asen kan akka, serrḥen-ak-d, teffɣeḍ-d? Ala. Fkiɣ-as ismawen d nimiruwat n tilifun. Fkiɣ-asen même numéro-inek. Tefkiḍ-asen numéro-inu nekkini? Ur ttɛeṭṭilen ara ad k-d-siwlen. Neɣ tḥeḍreḍ, tcehdeḍ belli Mezyan d gma-s ggullen fell-i. D ṣṣeḥ, yella wannect-a. Ma nniɣ-ak keččini, yella wi k-izemren ay uccen ya. Ah, tura ini-d anta yeqqimen dagi. Anta? Linda. Ah. Truḥ-iyi. Twalaḍ? Mačči akka axir, aql-ik-id di berra? Tlelli ɣef yiman-ik. Lukan d lḥebs i telliḍ, mačči i d-teǧǧiḍ am ugujil. Agujil d nekk. Ula d imawlan ara yettrun fell-i ulac-iten. Mmuten. Leḥbab, di teswiɛt n ddiq, teswiɛt n littɛa, ula mumit. Imdukal, kečč d Mayas, ttekleɣ fell-awen ad yi-tɛawnem. Ma d wiyaḍ am akka d-tenniḍ, iwumi-ten? Iwacu akka yeɛni? Ha? Ma akken i n-teḥwaǧeḍ tessawleḍ-asen din din leḥqen-d. Neɣ tettuḍ? Iḍelli kan a Maziɣ. D tidet. Ahat imi d agujil, rriɣ ul-iw ɣer ṭṭerf. Dagi fkiɣ-ak lḥeqq. Nekk aql-iyi sɛiɣ yemma, sɛiɣ atmaten-iw. D baba kan i yewwḍen yeɛfu Rebbi yerna yeǧǧa-d deg-i ilem annect-ilat. Kečč a Faysal, tesmektayed-d agujil ɣef imeṭṭawen. Ata. I tura ur nettqeṣṣir ara, neɣ amek? I tessneḍ iles-iw iṭeggar kan akka tikwal lehdur, tessneḍ? Papa, acu i k-d-tenna la police imi ṭṭfen imakaren-nni? Acu i d-nnan? Imakaren ṭṭfen-ten. Iṣurdiyen dayen rran-ten. Ula d tameẓyant-nni rran-tt-id. Acu teḥwaǧem ad teẓrem sennig wakk-agi? Ur k-d-nnin ara amek kecmen axxam? Di leɛnaya-m a yelli. I lukan ad teǧǧeḍ ad sweɣ lqahwa-inu s ttawil, ad d-akiɣ s ttawil, mačči xir? Ḥṣiɣ baba-m ur iḥemmel ara aṭas lhedra mɛa ṣṣbeḥ. D asteqsi kan a papa. Ḥṣiɣ. Ilaq ad neḥṣu s wayen yellan a baba. Ulac, ad telliḍ teɛyiḍ. Ur bɣiɣ ara k-id-rnuɣ. Samḥ-iyi a papa. Yella d acu teffreḍ fell-aneɣ. Teggumam ad yi-teǧǧem ad sweɣ lqahwa-inu tranquillement. D acu i ffreɣ fell-awen? D kečč i yeẓran a baba. Ur baqi treffuḍ ara kan akka. Ma tebɣam baba-twen ur ireffu ara fell-awen, ilaq ad tettaɣem awal-is. Am kemmini, am kečči. Kečči, surtout kečči. Yumayna nehder, ad txedmeḍ les analyses, neɣ ala? Melmi ad tent-id-txedmeḍ? Aql-ak-id ma tfaqeḍ ara iman-ik, rebɛa dderriǧin ur tezmireḍ ara ad tent-taliḍ normal. Mačči d amɣar i telliḍ. Tfehmeḍ? Dayen ur stufaɣ ara. Acu kan ad d-akreɣ ciṭuḥ lweqt, ad ruḥeɣ. Akka kan i d-teqqareḍ. Nniɣ-d ad stafiɣ ad ruḥeɣ. Dayen. Maca ma testufaḍ, ḥwaǧeɣ azekka ad truḥeḍ ad txedmeḍ les analyses. Akka? Yerbeḥ a baba. Azul a Lyas. Amek telliḍ? Ça va? Mebla ma tweṣṣaḍ-iyi fell-as. Yezmer i yiman-is. Ad d-afen abeḥri ɣur-s. Oui. Aya ar tufat. Tanemmirt. Acu ara txedmeḍ akka? Ttwaliɣ aṭas n uxeddim i d-inejmaɛ fell-am. Ur lliɣ ara tin yettagaden axeddim. Ḥṣiɣ, annect akka ḥṣiɣ, ssneɣ-kem tura. Tenwiḍ ɛni ur ḥṣiɣ ara belli d kemm i d tamezwarut ad d-yesruḥen akked ixeddamen? Yerna ass-agi d nekk i d taneggarut ara iruḥen. Ad iɛin Rebbi. Ihi ad kem-ǧǧeɣ bac ad tsellkeḍ axeddim, tameddit ur ttɛeṭṭileḍ ara aṭas. Ar taswiɛt. Acu yellan i sac à dos-nni? Dagi telliḍ? Dayen ur truḥeḍ. Qrib imi ṭṭfeɣ azabuq. Dayen tekfa ddunit, dayen. D acu yeḍran akka diɣ? A tislit-nni tedda-d, attan deg uxxam, a taɛluḍt-nni n Tninna i tt-immugren. Amek? D tidet ad teqqareḍ? A d tidet, mačči d tikerkas. Tigecrar-iw ata la ttergigint ar tura segmi sliɣ. Ah, tesliḍ? Ncallah d tagerfa-nni n Dehbiya n Ɛli i m-id-yewwin isalli-agi. Wicqa win t-id-yewwin. A d tidet, mačči d tikerkas. Tura, tura ad awḍeɣ ɣer Saɛid. Ur tt-id-yeǧǧi ara jeddi-nneɣ, neɣ baba-tneɣ akka s-id-yeǧǧ netta. Ur ssekcam ara iman-ik. Netta d netta, kečč d kečč. Yal yiwen ad yefreḍ zdat tewwurt n wexxam-is. Ɣur-m ad tɣelḍeḍ deg gma ayen. Ma wten deg-s medden, ddiɣ. Ihi nɣ iman-ik. Amek i d-yeḍra leɛjeb-agi i taddart, nekk la zzant la rɣant? Nniɣ-ak-d ur di-tumineḍ ara. Amek ara amneɣ leɛjeb-agi, amek? Kulci yeḍra-d d lbaḍna, akken yiwen ur isell. Tewwi-tt-id, ad tɣil yiwen ur iẓer. Ɛni yettwaffer lexbar di taddart? Anda i telliḍ ula n tgerfiwin i kem-icban, ar tili lbaḍna, yak? Tleḥḥumt, theddremt, ur tsellemt i anda tekkat. A kenwi s yergazen, ur ttismum ara lberquq-nwen. Tin yexdem gma-k Saɛid, ad tɛeddi ɛellam. Ha-tt-a i tin ugadeɣ, ur ɛad ɛad tebda temɛayri. Wekkleɣ-ak Rebbi a Saɛid. Ah, Numidya. Ça va? Ça va, keččini? Ih, tmeslayeḍ aṭas ɣef Silya. Silya. Silya attan ad tkemmel leqraya-s di l'étranger. Taḥkayt-is d taḥkayt. Telliḍ tḥemmleḍ-tt? Mazal-iyi ḥemmleɣ-tt. Teẓriḍ? Sima nili kif kif, am qerdac. Sima tebɛed fell-i, cedhaɣ aṭas, aṭas. Nettat meqqar. Medden cedhayen wigad i ibeɛden. Kemmini aql-ikem dagi, zdat n lehl-im, leḥbab-im, axxam-nwen. Silya, yella win i tt-icedhan. Oh, iles-im meqqer aṭas. Meqqer fell-am. Ccah, yehwa-yi. Meɛna latay-agi ixuṣṣ cwiṭ n sskeṛ. Mais merci. Terfdeḍ? Tanemmirt.